Hello guys, you hear nong nong mah na samin nong nong somal le phunuk liya tong kosta mas sung gum sung na ring ya tai bega sung ka Hai, Kalai tunggu, muka bawa bayi. Muka napa bayi? Dia kan tak takkan hani. Tak takkan nang guys. Kami, kahing tung, bawa ni pasal emani. Sosro tu dia marah kamu. Bisa sosro tu. Kalau top tip tiga gaya guys hani. Kami top tip tiga nang ya. Nong nong sama ni perlu lihat song. Nok sama nok ya. Orang itu datang nih. Hello kau datang lah. Pura tension nang. Orang itu perlu lihat dong lah. Nunggu. Kamu ini sungguh luka, song baik. Hei kali. Asapnya nih. Untuk sama jaga sih gua. Tapi kita sih nih sama nih. Tak sih yang suruh kita. Baik gimana kayak? Menunggu mana guys? Amin. Kamera sistem kau jaga ni. Wah, tiba-tiba beri sih nama video kita tu. Nampak support saya kecil. Kamera sistem aku payah mana? iPhone payah mana? iPhone baik boleh lah, boleh video kita main. Nang nang wajah lah wajah iPhone 30 Pro Max kan, video kau senai. Oh my god! Wow! 30 Pro. Siapa nama yang kau? Aku kisah kalau kita tahu. Guys, kisah kalau macam tu, besi sangat banyak botol lah buka semua. Abu sama orang lumayan macam ni, telefon kembali ya. Oi. Kalau ani video satu jam kem, please subscribe, like, comment, share, favor di dalam. Jam ang samin sama ni video lah. Kalau kayak cuma lompat kem. Kali bawa permainan nak suka. Ya selagi mereka majak. Fokusan mana pernah? Fokusan apa? Tama ni? Fokusan. Fokusan apa? Tak kau nanya nanya bawa. Nanti bin satu malam. Aku tu dia. Sungai mana sungai ring jauh? Bagaimana sungai lebih dua? Sungai ni? Fokusan yang pernah berkesan. Sambil fokusin fokus. Saya kerja teranggung kerja. Berapa ya guys? Ampe ya. Tangka. Tang siung kayak mana? Ang sama ni bintu naik tong di nol. Last tong sak. Ang ni mana? Ang sama ni bintu nol last tong sak naik tong di guys. Samin sama ni. Kuat berapa ya guys? Kau ni lu. कहाँ से आते हैं? हम समीर सामान है ना? तू तेरे का है यूट्यूबर? कंका। वाह क्या सीन है? वाह क्या सीन है? हम बहुत और काम जाग गए। वाल बहुत काम जाग गए। कैसे काम जाग बना? तू रोड पर योना। हाँ बहुत हेल्प है गए। आओ आओ Tos tongkol ya guys, orang lu mana? Tos tongkol. Kok kok kok. Tawain dengan orang tu. Do, ingat saya kenal tu. Ia samin song jenah tam tam orang nak nangka.
भाइको संगा सही किन भिक्छ ए प्याज सुखा गाइस तै थम मसम मसम गररिया मसम कथा गर्न कथा गोय प्याज सुखा थगुर किसान थगुन थगु कम थकु बेस रोरानी थखनाय बडा फर्स्ट एट पिटुं पिटुं गो थम किसान रोय रुगिना उना रुग हमाले न गाइस गाइस बतम हमाला बसंग मानि रुग न्याम बांगनि बस सामालिया हमाले आबांग संगे गाइस बसंगना बुरुंगिया नोंनि बसंग ताना सिम फारिबो सरादिन फरमोला साय बिदु थिं खाय सावै बिदु खरेस फरुगा सा ओ तो हमसाम मन गोर सिजिया तो का काजा तोजा तोजा नि तोल बोले फक्ता माने दपरा हमरा साय दिता आं बोर नंते तना हिनै बोर नंते बोर नेम बाति नेते नाय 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 बो तासे ता बिजा मसो युगा ओके मसो युगा আন সাবস্ক্রাইব করেন তা পক দি মানে বড় কখন না গাইস নমস্কার আন সাবস্ক্রাইব নরম যদি সাদিয়া ইসলাম নগর নাই তো দিয়ে কে আন সাবস্ক্রাইব না খাইমা না কখন ব্যাপারিয়া কোন ব্যাপারিয়া দুপুর না বিয়ে শুন না গায়া গায়া চাকরি वालास না গান চাকরি वाला বুই রাঙ্গনা সম্পত্তি গনা রাবার বাগান গনা আমদের রাখনে সব বড় সাজাক কমেন্ট দেখার গাইছ না অপোজ চাকরি কেনা চাকরি কেনা সম্পত্তি কেনা সম্পত্তি কেনা বলো বাবু সাজাক তো চাকরি কেনা সম্পত্তি কেনা বড় বড় রাজা হ্যাঁ তোর লাই পুরো হিসাব বাবু অবশ্যই বড় সাজাক দাদে ভবিষ্যৎ আনতে সামগ্রী নাই জানো বুড়ি চাকরি কেনা না কে বুড়ি নি কামাই বেন তাই থামাই দি যা বড় হারামি হো বেটা মেটা কষ্ট খাই না গিয়ে দে দুপুর কষ্ট মানাই বুড়ি গো কষ্ট মানে জানা বিল বউ চাকরি কেনা গিয়ে দিবা বয়ে কষ্ট মানে বা বুড়ি গান নাই গাই বল সালপ কষ্ট না হর আরাম বলাই সমজরে সমজরে আপ সমজরে না রে বাবা তো আছে গাই নেগেটিভ কো কো নেগেটিভ এ গাইস একদম পজিটিভ সি আম নাম দে রকম গিয়া একদম বত্র পিওর সি বত্র বত্র ओ भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है तो अहमदम जी बगा बने अहमदम मौका से पार को मजाक सेंटर तक बैठो वो ये इबा हमिया नहीं अबला और ना तेरी सरफ सब पर के संग मजा लाई नहीं ভাগ একদম চাকরি করি হ্যাঁ ও সাই পুরা মাইচারানে পুরা ভোগ তা পিছা গাইছে তুই নুমুনে আগে নিন তাক অক না পুরা ওর কে মাইচার নুমু ওর নানি ব্লগ উঠাছনে গাইছে খাইয়ে কো গাইস মাথায় কো বতাই খাইয়ে থানি কো খাইবো আমো থলিয়া খাইতে কো সাধারণ তো গাইস গাইস ধর নুমি মান না ইতো সমস্ত সাগে পুরা ডাক্তার নো কসল মাল মে তেরে বাপ কো মাছে গাইছল পুরা ধর নাই মান না ডাক্তার হয় পুরা পুরা ডাক্তার হয় নুন আন জিমি এ কল বড় থুকে নে গাইস ও থুকে পুরা বহর কি দেখো বহর থুকে নিলে পুরা পুরা একদম তা নাই না তো বহর কি দেখো গাইস গাইস এ গাইস ই সান ক্লাস পুরা বা পাওয়ার নি সান ক্লাস এ বম কলু গেন বগছি বম নাম দাও তুই কোন গো ও পাইও ই সান ক্লাস এ দামন খাই দি মান ন কে সামে না ছাছরে নং নাং ন পাই মান ন 2000 2000 2000 রি পাই গাইস বড় ই সান ক্লাস না কি কি ড্রামা সি কিন্তু ড্রামা ছেড়া মনে পুরা গান্ধানা গান্ধানা পুরো খোলা কেন নাই
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਲੌਗ ਮਠਾ ਚਨਾਈ ਮੈਂ ਚਲਾ ਰਹਿਣ ਤੋਂ ਖਾ ਬਾਈ ਬਾਈ ਸਮਾਂ ਚਲਾ ਰਹਿਣ ਤੂੰ ਹੱਥੇ ਛਲਿਆ ਓਏ ਓਏ ਖਤਮ ਬਾਈ ਬਾਈ ਟਾਟਾ ਗੁੱਡ ਬਾਈ ਗਿਆ ਰੋਗ ਹੈ ਲਗਾ ਹੁਆ ਜੋ ਲਿਖਤਾ ਹਰ ਬਾਤ ਤੇ ਮਿਲੂੰਗਾ ਮੈਂ ਮਰਾ ਹੁਆ ਨਸ਼ੇੜੀਓ ਕੇ ਸਾਥ ਮੈਂ ਉਸ ਰਾਤ ਮੈਂ ਮੌਜੂਦ ਥਾ ਜੋ ਤੇਰਾ ਹੈ ਵਜੂਦ ਬੇਟੇ ਨਾਚਤੇ ਹੈ ਤੇਰੇ ਜਸ ਲੜਕੇ ਮੇਰੀ